uSiya Kolisi usewonwaba ngokuhlukeneyo nomlungukazi wakhe. Uyacaca uba ukhululekile ngoku, uveza neebhikini zakhe esidlangalaleni, uyayibona. Zinto ebekade engakwazi ukuzenza ezi zosuka aveze iibhikini zakhe esidlangalaleni aduntsulele abantu. Zinto ebengakwazi uzenza because xa ezenza bekufuneka ephendule, uyayibona. Uyawuphendula mhlawumbi koofather-in-law bakhe abangabelungu abayimisileyo ingqondo, uyayibona, because le nto ayenza ayinako ungamisi ingqondo. So bekuzawunyanzeleka oo-father-in-law ayocacisa ukuba bawubuza uba hayibo mkhwenyana waflayithela abantu waveza iibhikini esidlangalaleni kusuke kwathini, yimikhuba yantoni le uyenza. Yabona oo-father-in-law bebezambuza ezo nto. Qha ke uyacaca nyhani ngokuba uphoncukile ekuxoxeni ndingatsho, uyayibona, because zininzi izinto ezixoxisayo wena xa utshatile. Zikhona nje izinto ongenokwazi uzenza xa utshatile but uyacaca ngokuba ukhululekile, like ukukhululeka igama lale nto. Uyayibona, xa uyaqala utya ifreedom yakhe. Xa usitya ifreedom yakho uyaba akho mntu ndizawuphendula kuye, akho mntu uzandijonga ngolunye uhlobo. Uvele uveze neebhikini zakho esidlangalaleni uduntsulele abantu, uyayibona.